Аибашьра ашьҭахь ҩнаҭацыԥхьаӡа иннажьит. Акциа «Ԥсра зқәым аполк» иарҵабыргуеит зхы иамеигӡакәа аӷа иҿагылаз, аҭынчра аагара зхы ақәызҵаз ауаа хашҭра шрықәым. Адунеи ауаажәларра афашизм иацәызыхьчаз ргәалашәара ҳахдырра иазынхароуп наунагӡа. Абри сара сабду иоуп, ари иашьа иҵаб иоуп. Дара рҭоурых даараӡа интерес змоу акоуп, избанзар раԥхьаӡа сабду иакәын аррахь инаԥхьаз, нас иашьа иҵаб. Дара иахьыҟаз аӡәгьы акгьы здырӡомызт, аха ҽнак Белоруссиа адәқәа рҿы џьара аполк акы рахь рҽарҭоз, убра аӡәы ҿиҭит. Аԥсышәала сыхьӡ зҳәарыда, абра исыздыруа иҟада ҳәа игәы иаанагеит, аха данхьаԥш, иашьа иҵаб иакәын. Нас акомандир иҳәеит аҩыџьагьы еицеибашьырц, 1943 шықәсанӡа еицын, аха сабду иоуп аибашьра аҟынтәи ихынҳәыз, иара иашьа дзыхнымҳәӡеит, иара инапала убра џьара адәаҟны дижит. Ари саб иоуп, уи аибашьра шықәсык аҟара деибашьхьан еиԥш, аплен дақәшәеит. Џьамыӷәа цәгьа ихганы, аплен аҟынтәи дыбналан, Франциа иҟаз абри апартизанцәа рықәԥара далахәын Франциа. Нас усынтәи аибашьра анеилга ашьҭахь Аԥсныҟа дгьежьит. Ари акциа ауаа алшара рнаҭоит дара рҭаацәа рҭоурых агәалашәара, урҭ рабацәеи рабдуцәеи иаадырԥшыз афырхаҵара аиҭаҳәара. Сара сынтәа абри аныҳәа иаҳа гәахәара дула иаҳа исыдыскылоит, избанзар саб иеиԥш иҵегь аԥсуаа ыҟоуп, ишыжәдыруа, иреиҳаӡоу ахьӡ занашьаз, Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа, аха измауз. Ҵыԥх ашықәс азыҳәан ҳаиҳабыра ирыдыркылаз, нас, ақәҵара, ирыдыркылаз ақәҵарала, Аԥсны иреиҳау ахьӡ рырҭеит. Саб ихҵоуп уажәы Аԥсны Афырхаҵа ҳәа. Уи са сзыҳәан даараӡа ҵак ду амоуп. Арҭ апатреҭқәа иаҳку ҳабду ипатреҭуп, Џьениа Шьаиб Џьгьариԥа, ари иашьа иоуп. Иакәа аплен дыҟан, Берлин дҭакын, нас далҵны дааит. Данааи, нас, усгьы игәырӷьаран, ҳаб иҳамҭан иааҳдыруеит, игәырӷьаран ичарахеит, аԥҳәыс дааигеит, ну, аҭаҳцәара далалеит. Ҳаб, ҳабду иашьа, нас, ҳабдуҵәҟьа Шьаиб, уи Баҭым ибаҩ уаантәи иаҳзааргеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, усҟан иаҳзеиԥшыз аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылеит Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи рацәаҩны. Иҟоуп иахьа уажәраанӡа хабарда ибжьаӡугьы. Бакателиа Џьамфер Леурсан-иԥа аибашьра дыргаӡомызт, иара военный далгахьан, офицерын. Сабду дыԥсхьан, саб дхәыҷын, санду лымала дахьыҟаз аҟынтәи иара ихатә гәаԥхарала дцеит. Знык дырхәын, дааит. Аха ушьҭан аҳәса анырго еиҭа срыццома иҳәан, имукәа мчыла дцеит, дахьцаз хабарда дыбжьаӡит. Иахьа абыржәраанӡагьы ҳаздырӡом ихабар, иаҳҭахуп, саб иԥсы ҭоуп, сынтәа 90 шықәса ихыҵуеит Бакателиа Колодиа. Ихылҵыз 12-ҩык ҳаҟоуп, ари ихылҵ димаӡам, ҳа ҳауп иҭынханы иҟоу. Са саб иԥсы ҭанаҵы исҭахуп абри, дыԥсызаргь, дыбзазаргьы, ихабар абрахь иҳаҳартә еиԥш. Саб иоуп, Ваниа Агрба Арзамеҭ-иԥа. Аибашьра 6 шықәса ихигеит, арра дшыҟаз аибашьра ихьӡеит, иара иԥсы ҭаны далҵит. Ари ҳабду иоуп. Сан џьара деибашьуан, иҷкәынцәа аҩыџьагьы анырга, иҷкәынцәа аибашьра ианца, абригьы иҷкәын иоуп. Ари хабарда дыбжьаӡит, иҷкәынцәа анца, иара санчара ҽыла аибашьра ахьыҟаз кавалериа далалан дцеит, дыхәны дааит. Ари Азиз Агрба. Азиз Агрба Керчь аибашьраҿы далаӡит, хабарда, 43-й год. Ари Арзамеҭ Агрба, Даҭа Данаҟаи-иԥа. Апортретқәеи урҭ рҭоурыхқәеи, арҭ афотосахьақәа ахьажәыз иахҟьаны џьара-џьара ихьҩежьаахеит. Дара ирнуп аиааира аагара зыбзоурахаз, уахи-ҽни афронт аҿы иҭахоз, афашистцәа итҟәаны иргоз, иахьа уажәраанӡагьы зхабар ыҟам аибашьцәа рхаҿсахьақәа. Еиҵагылоу абиԥарақәа ракәзар, ирдыруеит рабдуцәа, урҭ рабдуцәа знысыз аҭоурых. Дара гәыблыла урҭ афотосахьақәа ҳаракны ишьҭыхны, ԥсра зқәым аполк иалагыланы инеиуеит. Абду иашьа исахьоуп. Иара Џьынџьтәылатә еибашьра далахәын, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, нас хабарда дыбжьаӡит, уажәыгь акгьы ҳаздырӡом дахьцаз, иԥсы ҭоу, дыԥсхьоу. Сабду иоуп, Шьаликәа Џьапуа Кьарантыхә-иԥа, аибашьра ду далан, Берлин аҟынӡа днаӡеит. Кёнигсберг агара далахәын, ахәрақәа рацәаны иман, амедалқәа, аорденқәа ианашьан. Аибашьцәа рхаҿсахьақәа аҭоурых иамҵәахӡеит. Ԥсра зқәым аполк ҩаԥхьа иаҳгәаланаршәеит аиааира аагаразы шаҟаҩы рыԥсҭазаара ахҭнырҵаз. Урҭ рфырхаҵарақәа ҿырԥшыганы ишаанхо ҳабиԥарақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.